Räth, räth. Kɛc lɔaac. Waŋ lɔaac. The meaning of räth in Nuer language is kɛc lɔaac, or you can say it waŋ lɔaac. Salvation, salvation. Salvation, ka̱n tëëkä, ka̱n tëëkä, salvation. Ka̱n tëëkä. Redemption, redemption. Redemption, luël dueeri, luël dueeri, redemption, luël dueeri. Covenant, covenant. Covenant, mat ruac, mat ruac. Covenant, mat ruac, mat ruac. Repentance, repentance. Repentance, riɛt kɛ rɔ dueeri, riɛt kɛ rɔ dueeri. Repentance, repentance, riɛt kɛ rɔ dueeri. Judgment, judgment. Judgment, luk, luk. Judgment, luk, luk. Judgment, luk. Mercy, mercy. Mercy, kɔc lɔaac, kɔc lɔaac kiɛ pälikä. Mercy, pälikä kiɛ kɔc lɔaac. Mercy, kɔc lɔaac. Grace, grace. Grace, puɔ̱th baaŋ Kuɔth, puɔ̱th baaŋ. Mi ca wä your grace, puɔ̱th baaŋdu kiɛ kɔc lɔaacdu. Puɔ̱th baaŋ Kuɔth. Grace, grace, puɔ̱th baaŋ Kuɔth. Righteousness, righteousness. Righteousness, righteousness, ciaŋ cukni, ciaŋ cukni, or lät cukni. Righteousness, ciaŋ cukni kiɛ lät cukni. Deliverance, deliverance. Deliverance, käm raar rɛy dui̱ri, käm raar rɛy jiäkni. Deliverance, the meaning of deliverance in Nuer language is käm raar rɛy dui̱ri. Deliverance, käm raar rɛy dui̱ri, käm raar rɛy dui̱ri. Räth mi lotdɛ kɛ thok Naath. Jɛn lotdɛ ni kɛc lɔaac, ala mi ci raan ci lɔcdɛ kɛc, cuali räth. Räth la ca kulɛ pa̱a̱r kɛ waŋ lɔaac Kuɔth. Ɛnɔ, kɛ ni tin kɔn tin la̱t kɛ jiäk kiɛ ji̱ jiäkni, la waŋ lɔaacdɛ kɛ kɛ. Ɛ jɛn cuali räth, cuali räth. Waŋ lɔaac Kuɔth kiɛ kɛc lɔaac, mi ci lɔcdɛ kɛc. Ɛnɔ cuali räth. Salvation, salvation. Salvation, jɛn ɛ ka̱n. Ala ka̱n tëëkɛ, ka̱n. Salvation ɛ ka̱n ni jɛn. Kiɛ ka̱n tëëkɛ, dee kɔn naŋ ɛ ka̱n tëëkɛ. Jɛ luɔt kɛ mɔ salvation. Mi ci raan jiök ɛn ɣöö you are my salvation. Ɛ ji̱n ka̱n tëëkɛ dee kiɛ ciɛ kɛn kä duer kiɛ mi jiääk. Ɛnɔ mi cä wä thi̱n. Cuali salvation, mi luɔ̱ni ka̱n tëëkɛ. Redemption, redeem. Redemption, luɔ̱ni luël dueeri. Redemption, luɔ̱ni luël dueeri. Mi ci duer ciɛ lat, ba duɔ̱ɔ̱r kulɛ thöp kɛ kui̱ duer kɛ nɔmɔ. Duer ɛmɔ, ba mi dɔ̱diɛn ba lath gua̱a̱dɛ, jɛn cuali redemption. Mi naŋ kɔn kä Bible, dee kɔn jek ce̱tkɛ ɣöö ca Yecu, ca jɛ näk kɛ kui̱ dueeri. Wa jɛn cɛ na cɛ kɛ redeem, kiɛ cɛ na luɛl kä ŋu, cɛ na luɛl kä dueer. Redemption, luɔ̱dɛ ni luël dueeri. Mi ca raan, ca gua̱a̱dɛ, ca moc kɛ mi dɔ̱diɛn, kɛ ɣöö cɛ mi jiäk cɛ lat, ba cɔl i̱ redemption, ala luël dueeri. Covenant, covenant. Covenant, mat ruac, jɛn luɔt ni mat ruac. Covenant ɛ mat ruac. Mat ruac ŋa? Mat ruac kamdu yɛn raan kiɛ mi tëë mi cia yath piny, mi cia ŋuɔ̱t kɛ yath piny kä ca jɛ bi töl, kiɛ oath. Mi tëë mi cia yath piny nɔmɔ cuali mat. Nɛmɛ kulɛ la covenant ɛ duŋ Kuɔth kiɛ nɛy ti ci agree ni ɣöö ci kɛn duɔ̱ɔ̱r mi jiäk ci kɛn bi la̱t. Kä ɣöö ci kɛn ɛ mat piny ɛn ɣöö bikɛ lɛt kɛɛl, cualɛ covenant. Ɛ mat ruac ɛn ɛmɔ mi ca mat piny ɛ naath. Repentance jɛn ɛ riet raan kɛ rɔɔdɛ kä mi jiääk. Repent, ɛ jiɔ repent, riet rɔ. Repentance, riet rɔɔdu kä mi jiääk, ɛnɔ mi ci wee thi̱n. Ba cɔɔli repentance. Riet kɛ rɔ dueeri. Riet kɛ rɔ kä mi jiääk. Riet kɛ rɔ kä ciaŋ mi cuɔr loc. Dee jiök ɛn ɣöö repent. Repentance, riet kɛ rɔ dueeri. Judgment. Judgment cirɛ cäŋ luɔk kiɛ luk, dee kɔn lar nɔnɔ judgment. Judge ɛ cɛk ɛ luk. Judgment cirɛ mi gua̱a̱th dan in kua luk mɔ kua ilɛ luk, yɛn cuali judgment kɛ jɛ ɛ luk. Nɔnɔ judgment luɔtdɛ ni luk. Mercy, mercy. Mercy dee lar ni ɣöö jɛn ɛ kɔ̱a̱c luaac. Dee kɔ lar ni ɣöö ɛ pälikä. Mercy ci raan cɛ duer cɛ jɛ la̱t. Duundɛ ɣöö duer ɛmɔ kulɛ lätni jɛ kä ji̱ ram ɛmɔni. Ɛnɔ, ala min bi kulɛ lɛlɛ, ɛ jɛn cuali diɛ, mi ci pälikä kɛ duer di̱i̱t da̱a̱n cɛ la̱t ba kulɛ cɔl ni ɣöö di mercy. Lɔcdu kɔ̱c kiɛ pälikä kiɛ kɔ̱a̱c luaacdu. Ɛnɔ, mercy lo̱ni kɔ̱a̱c luaac, ɛnɔ, kiɛ pälikä. Mercy, kɔ̱a̱c luaac kiɛ pälikä. Grace, grace, grace jɛn ɛ puɔ̱th, puɔ̱th baaŋ. Mi ca raan pälikä, ɛnɔ, kiɛ mi ca ji̱ puɔ̱th, puɔ̱th kɛ ji̱, jɛn cuali grace ɛnɔ, ɛ puɔ̱th baaŋ Kuɔth. Kiɛ puɔ̱th baaŋ mi ci raan puɔ̱th dee cɔl ɣöö di grace. Grace mi lotdɛ ɛ puɔ̱th baaŋ. Puɔ̱th baaŋ Kuɔth. Ɛnɔ. Ala thilɛ mi ci la̱t bä, but ca ji̱ pälikä kɛ jɛ. Kiɛ ca ji̱ puɔ̱th, just puɔ̱th baaŋ Kuɔth. Righteousness, righteous, ɛ cɛk kɛ ji̱ cuŋni. Righteousness, nɛmɛ ɛ ciaŋ cuŋni. Ciaŋ go̱o̱yidu, ciaŋ ala tin go̱o̱r kɔn lätdi, cual kɛ righteousness. Ciaŋ cuŋni kiɛ ciaŋ gɔɔyä ran, righteousness. Deliverance, deliverance, ka̱m kɛ ji̱ raar rɛy dui̱rɛ, ka̱m raar rɛy dui̱rɛ ti ci cuit thi̱n. Baibul jiök ni woc rɔɔdu thi̱n bɛ raar, nɛmɔ deliverance. Lo ci jiäk ca ji̱ nhɔk kiɛ ci jiäk puɔ̱nydu dee jiök ni ca ji̱ deliver. Lo ka̱m ji̱ raar kä mi cuɔr lo den cual deliverance ni. Ka̱m raar rɛy dui̱ri. Deliverance. Ka̱m raar rɛy dui̱ri. Mi ca ji̱ ka̱m raar rɛy dui̱ri, cualɛ di, cualɛ deliverance. Deliverance ɛnɔnɔ bi cu kɛp. Ɛ ŋi̱c ŋi̱c kɔn mi ɣöö dee raan derɛ tekɛ ŋäc kɛ thok English kɛnɛ thok Nuɛri. Mi ci jek ɛn ɣöö channel mi ŋi̱cä ji̱ gɔaa kiɛ ŋi̱cä na gɔaa. Please, laŋ kɔ ji̱ ɛn ɣöö deri subscribe, kä deri notification bell mɔ deri tuany kɛ ɣöö yɔm mi ci duɔ̱ɔ̱k kul bɛr dee cua mal a cupɛ kä ji̱. Mi ji̱ ram mi ji̱ di̱t kä kɛn subscribe gua̱a̱th ɛmɛ kä Nuer Language School kiɛ Easy English Nuer kiɛ Easy Nuer English, Facebook kɛnɛ YouTube dɛ. Go̱rɔ ji̱n bi channel bi ji̱ support, bi subscribe kä bi share bi jak kuny piny gua̱a̱th ɛmɔ. Please make sure ci comment ci gɔ̱a̱r piny kɛ ɣöö ba kul ŋa̱c ɛn ɣöö ci report ɛmɛ kiɛ ŋi̱i̱c ɛmɛ cɛ cup kä ji̱ gua̱a̱th ɛ da̱a̱n ti thi̱n kä bi introduce bä kɛnɛ ri kɔ̱kiɛn kä ɣöö bi kɛn channel bi kɛn support banɛ jek ɛnɔ, kä ŋi̱i̱c dɔ̱diɛn bia tekɛ mal.